Atu cu Salai Ni Peng Ling nih tho a hmuh ning kong a kan chimhnak caan si ta rih lai. A hmasat bik ah kan nunphung pakhat a simi tho he pehtlai in ka hmuh ning chimrel khawhnak caanṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Chin miphun nih a nunphung puai a phunphun kan ngei. Asinain a tam deuh kan nunphung a hna cu pumpak le chungkhar nih kan rak tuah i sang le veng a khualram nih rak hrawmpimi deuh in kan kal hna. Bianabia khuangcawi te hna, bawi te bawi te hna, far hleuh te hna, havar thah ti bantuk hna tampi kan rak ngei hna. I tho lawnglawng hi kan miphun ning in kan i hrawm khawhmi a si men lai tiah ka ruah. Khrihfa kan sinak in cun Christmas kumthar thawhṭhan hna hi kan ni sunglawi, kan i hrawm khawhmi kan ni sunglawi an si hnga. Cun vawlei lei kan zoh ahcun Chin National Day kan ngeihmi hi a si ve hnga. Cucaah tho hi kan miphun caah a biapi ngaingaimi nunphung pakhat a si tiah kan ruah khawh. Atutan ah hin tho kong ka hmuh ning le ka ruah ning a chim khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm i a chim khawh a ding ah caan a ka petu CICC le ṭuanvo a ngeitu nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi tho kong hi ka hmuh ning le ka ruah ning ka chim lai tikah zeitindah an rak a hman i an rak tuah timi nak khin tho nih aa tinhmi le a muru lei kap tu kha a chim khawh kaa zuam lai. Zeicahtiah kan hman ning le kan tuah ning cu kan zumh ning cungah hngatchan in aa thleng khomi an si. Bianabia ah tho nih aa tinhmi cu pakhat a si ko lai nain lawki chan le Khrihfa chan i kan hman ning cang aa khat kho lai lo. Cucaah tho, tho kan tuah hnawhchan le aa tinhmi leikap tu in fianter khawh kaa zuam lai. Atu tho kan timi hi Chin miphun kip nih kan rak ngeih cio, kan auh min belte an rak i dang cio. Thonghnih kum 14 tho thla ni 17 ah The Chinland Post nih an rak langhter ningin kan zohchun ahcun Thlado nih Chavang Kut an ti, Tidim le Tonzang nih Khuado an ti, Falam peng lei nih Fanger an ti, Zaniat lei nih Dawngpui an ti, Ngawn nih Dawngsawm an rak ti. Atu Hakha Thantlang peng lei nih hin Thlaithar kan rak ti i cun a Senthang peng hna nih Ṭhakau Thu an ti. Matupi nih Cangzawm an ti, Mindat lei nih Kumci an rak ti ve. Asuchin lei nih Taicha an rak ti. Khumi nih Nampui an rak ti i Dai hna nih Khai Emde an rak ti ve. Mizo hna nih Kut tiin le atu Halkha peng le Thantlang peng le Kale peng le a ummi khualsim mi hna nih hin a tho tiin rak auh cio a si. Kan auh min hna cu an i dang cio ko nain khuado siseh, fang-er siseh kan hman ning a zoh cio tikah kan nunphung i a muru aa tinhmi cu aa khat ko i an i pehtlai ko timi a hmuh khawh a si. Miphun pakhat kan sinak a langhtertu cu mizei miphun hmanh nih an ngeih lomi kanmah kan miphun identity a langhtertu auhmin te hna le nunphung te hna kan rak ngeihmi hi an si. Atu Kachin kan unau hna nih Manaw Puai tiin an nunphung cu an rak langhter tikah vawlei cungah miphun pakhat an sinak fiang tein a lang. Cu bantukin Kawl miphun hna zong nih Tachian tiin an rak ngeih ve. Shan le Karen belte hi Karen New Year, Shan New Year ti bantukin an rak hman tikah miphun pakhat an si ve ko nain a tlamtling lomi a lo ngai. A taktak ahcun Tachian zong cu Kawl miphun hna i an kum thar kha a si ve ko. Cucaah kan miphun sinak langhtertu nunphung puai kong kan ruah tikah min bing kan ngeihmi a ning te hin hmang kho uhsih law cucu thil ṭha bik a si hnga tiah ka ruah. Tho timi a sullam kong ah hin nihin ni tiangah mipi thinlung ah hin bia-elnak tampi a um tiin ka hmuh. Cheukhat nih tho timi cu mithi caah tuahmi a si i mithi an tho tinak a si. Khrihfa kan zumh ning he aa kalh caah tho timi biafang hi cu kan hman awk a si lo tiah an rak chim tawn. Cucu a sining a si deuh rua lo tiah keimah ka hmuh ning a si. Zeicahtiah kan pupa hna nih mithi thlarau kongah an zumh ning le an ruahning kan zoh tikah mithi thlarau an tho timi lei kap in tho timi biafang hi a ra lo timi hmuh khawh a si. Kan pupa hna nih mithi thlarau hna cu an thlan chungah an um peng i cun kum dongh ah an tho i ti hi an zumh ning a si hrimhrim lo. Kan pupa hna nih an zumh ning cu mithi thlarau hna cu pialral a timi mithi khua ah an um. Cun a sunglawi tukmi kan nunphung ni caan thotu ah hin an rak tlung ti hi an zumh ning le an hmuh ning cu a si. An it peng i an tho a timi hi an zumh ning a si hrimhrim lo timi kha a fak deuh in van chim tak ka duh. Tho timi a biafang a sullam a ratnak hi cu bak cu si, cu thengte cu a si tiin chim khawh cu a har cio ko lai. Asinatein zeitindah tho i an rak hman i an rak tuah timi zohchun ahcun tho biafang a sullam hi fian khawh a si ko tiah ka ruah. Tho i a muisam kan zoh tikah Lai kum relnak in thlahram thok bik a si. Thlairawl vialte zun dih hnu ah lopil thar thok ṭhan thla a si. A fian deuhnak dingin kan chim ahcun kum a dih i kum thar aa thok, kum a tho cang tinak a si ko. Mithi thlarau thawhnak he cun an zumh ning le an kalpi ning zoh tikah tho timi hi pehtlaihnak an ngei, an ngei hrimhrim lo timi hmuh khawh a si. Thothla timi cu September thla le October thla chung ah hin a si tawn. Kan pupa hna nih thla an rel tikah thlapa chuahka te kha thla thok tiah an rak ti. Cun thlapa cu duhsah tein a ngan i a cheu bak a phak ah khan ni sarih a rau ti si. Cu hnuah duhsah tein a ngan thluahmah i lahpih full moon thlatling a si caan bak kha ni sarih a rau ṭhan ti si. Cun thlapa cu duhsah tein a hme ṭhan i a cheu bak a phak ah khan ni sarih a rau ṭhan ti si. Cun a hme thluahmah i a tlau tiang ah khan ni sarih a rau ṭhan e ti si. Atu kum a ningin kan zoh ahcun a tho cu October thla atu kan hmanmi calendar October thla ni ruk kha a thlachuah ni a si. Cun October thla ni 20 hi a lahpih ni a si. Cun November thla a ni thum khin a tho thla khi a dih ding a si hnga. Kannih Lai miphun hi lawki zumhnak nunphung in Khrihfa zumhnak nunphung ah aa thlengmi kan si. Lawki chan i tho hman ning le Khrihfa kan si hnu i tho kan hman ning hi an i dang deuh cio ve. Bianabia ah lawki chan ahcun zupu aa tel zungzal, cu lawng si loin lawki zumh ning he aa tlakmi tuahsernak tete, mithi rawl danghnak ti bantuk tete zong cu an rak tuah taktak. Cucu Khrihfa kan zumh ning he aa kalhmi an si. Sihmanhsehlaw tho i a muru le tuahhnawhchan kan zoh tikah Khrihfa nunning he aa kalhmi a um lo ti awk tluk a si. Tho a nunphung an tuah a hnawhchanmi hi a phun ngai in kan hmuh khawh. Pakhatnak ah tleiciami kan pi kan pu, kan u kan nau, nu le pa hna upat peknak caah a pakhatnak ah an rak hman. Cu hnu ah a ngaihchiami tantakmi chungkhar hna an ngaihchiatnak hrawmpinak ca hin an rak hman. Cun a pathumnak ah cun Pathian nih nun pawcawm a khawhnak a kan pekmi thlairawl vialte amah Pathian sinah lawmhnak biachimnak le Pathian sinah ap ṭhannak le thluachuah halnak le cun kan khua kan ram chungah ngakṭah sifak nuhmei pahmei hna a hrawp venak ani caan ah an rak hman. Cun a palinak ah cun kum khat chung i kan hmuhmi Lai kum relnak kum khat chung i kan hmuhmi fanu fapa vialte Pathian sinah apnak le lawmhnak biachimnak in caan an rak hman. A panganak ah cun kum thar caah khan an rak hmanmi a si. I pakhat hnu khan kan vun zoh ahcun tleicia a mithi hna a zeitindah upatnak cu an langhter ti ahcun an phumnak a thlan te hna kha an thianhpiak hna, a rawkmi an si cun an remhpiak hna. Cu lawng si loin a hmun dang ah a ruang tampi ruangah an vuimi hna kha an thlan kha zapi thlan a sinah khan ṭhialpiaknak te hna in an tuahpiak ṭhan hna. Cu bantuk cun a tleiciami a hna pi le pu le nu le pa vialte kha philh loin hngalh ṭhannak le upat peknak kha an ngeih hna. Cun a ngaihchiami chungkhar hna nih hin an ngaihchiatnak an langhter tawn. Hi cu an ngaihchiatnak an langhter ningin khuami le a mipi nih an ngaihchiatnak rak hrawmpi cio a si. I a ngaihchiatnak a tongtu chungkhar hna nih hin a si khawh a chungin cun kum thum tiang hi an rak tuah tawn i i an ngaihchiatnak langhternak caah a saṭil te hna an rak thah cun eidin phunphun kha an rak timhtuah tawn i cucu chungkhat unau vialte zong nih rak hrawmhpi a si i ti le rawl eiding phunphun rak i put cio kha a si ve. Cuticun chun nitlak a hmunkhat te ah unau rual chuakkhat unau hawikom khuami vialte kha a ngaihchiami chungkhar ah caan hman le eidinnak kha rak tuah a si tawn. Cun a pathumnak ah a kum khat chung i an zunmi thlairawl vialte kha a khuabawi sinah khan an rak put dih. Cucu Zamuel bur ti zong in an rak ti. I a hlan deuh a lawki chan ahcun an rak put ning hi a felfai tein an rak put. A donghnak ah a laifang in a kawm in facang a thok in chi be a ti tiang in an lo a chungin a chuakmi thingthei siseh zeizong vialte kha an sian tawk kha an rak put cio i a khuabawi sin ah hin an rak chuahpi tawn. Cun a lawki chan lio ah cun lawki chan ah hin atu chan i pastor kan ti bantukin pasan timi an rak um thlacamtu an si. Hi pasan hna hi zeitindah thlan cam te cun khuachia sin ah khan thla a cammi an si lo. Annih nih thlan cam tikah vanhram khuazing tiah an cam hmasat zungzal. I a vanhram khuazing timi cu atu kan chan i vancung khua i ummi kan pa timi he khan aa lo ngaingai tiah ka ruah. Vanhram khuazing sinah khan cu nih cun thluachuahnak kha a halpiak hna i a appiak hna. Cu hnu ah Lawki tlangbawi pawl nih an khuachung i a harsami le a nuhmei pahmei a ngakṭah vialte kha an phawtzamh a cio hna. Hi khattelei kan chim ahcun a ti le rawl Pathian thluachuah a dongmi hna nih kan nakin a har deuhmi hna sinah Pathian thluachuah kan donhmi va hrawmhmi a ni le caan kha a rak si. Cu hnu ahcun zeidah an tuah rih tiah cun nauchangkhen kan ti. Cucu zeidah si tiah cun kum khat chung lai kum relnak i kan hmuhmi fanu fapa vialte kha Pathian sinah apnak le thluachuah peknak si. Lawki chan lio cun tunai ka chim bantukin pasan le lawki tlangbawi pawl nih khan ṭuanvo an rak lak i an fale cu vanhram khuazing a sinah thluachuah bongmal an halpiak hna. Cun a lawmhnak bia an chim. Cun fanu fapa a ngeimi vialte nih an fanu fapa ei awk din awk kha an rak tuah i khuami vialte ca le a rak lawmhpitu vialte vialte hna rawldanghnak te hna an tuahpiak. Cun lawki tlangbawi pawl kha laksawng te hna an ṭhenh i cun a lawki tlangbawi vialte zong nih khan fanu fapa thar kan hmuhmi hna cungah khan laksawng hme tete kha an rak tuahpiak tawn. Cuti cun an rak hman tawn. Cu hnuah a zei ca dah an hman ti cun kum thar ca khan an hman. E Zamuai bur ni kan timi ah khan a lopil te hna zong amah nih khan an rak i phaw. An rak i phaw i a kum thar a ni ah hin cun a lengkhawmhnak in caan an hmang i zanlei sang a khuamuih lai tu ah khan kan khuachung i a ummi Khuachia ṭhalo, thlarau ṭhalo vialte kan ṭhawl hna an ti, khuang an tum, a dar an tum, cun meithal te hna an thlah tawn i cuti cun kumhlun cu a dih cang i kumthar a thong a thok timi a hmelchunhnak ah an rak tuah. Cun a khua a khuachuah luhnak zalam vialte zong kha thianhhlimhnak an rak tuah tawn. Cuti cun kan pupa hna nih hin an rak hman i cu an tinhmi panga ning te cu nihin ni tiang zongah Khrihfa nunphung he aa tlak ning in nihin ni tiangah kan rak kan rak hman. I tho kan tuah tikah hin hi a muru panga le kan tuah hnawhchan panga a tlin lo cun tho tiah kan ti kho a hnga lo e. Tho timi hi a Harvest Festival timi lawng zong nih a tlinh lo i New Year timi a lawng zong nih hin a tlinh lo. I nihin ah kan Chin miphun hna nih a hmunkip ramkip ah kan phak cio tikah kan tuah ning le kan hman ning cu an i dang cio ko lai. Asinatein tho i a muru hi khen khawh i zuam in hmang kho usilaw a ṭha tuk hnga ti hi ka saduhthah a si. Kannih lei cu atu kum tiang hi kan tuah ko hna. I a hmun cheukhat deuh ahcun kumthar timi lawng zong in an rak hman. Cun a cheu nih Harvest Festival, thlaithar puai ti bantuk zong in an rak hman ve. I atu nai i an tuah hnawhchanmi phun hnih ka chimmi ah khan pakhatnak le pahnihnak he Hmailei ah hei si kho selaw ti ka duh ami cu a nikhat ah tuah khawh an si ko tiah ka ruah. Pumpak le chungkhar hawikom sang le veng in a tuah khawh a si. A tleiciami unau pi le pu vialte thlan hmun thianhnak le a remh ṭhan nak in tuah khawh a si. Cuticun unau rual chungkhar hna a hmunkhat te lakphak tidinnak in siseh, lumlennak in siseh, rawl dumṭinak in siseh ti bantukin a hman khawh a si. Tleicia kan pi le kan pu hna an konglam, an tuanbia hna, kan tufa hna a sinah chimrelnak caan ah khin kanmah chungkhar cio in a hman khawh a rak si ṭhiamṭhiam. E cu bantuk pathumnak in atu panganak tiang kumthar a tiang i an tuah hnawhchan a zong hi nikhat chungah tuah khawh a si ko tiah ka rak ruah. I ramdang ah khuasami kan si ahcun kan ram chung i a ummi vialte nih Pathian nih kum khat chung i nun pawcawmnak caah a kan pekmi thluachuahnak chungin kan i lawmh tawk cio thing kha Pathian hmai a rak chuahpi i Pathian sinah kan pastor a hna nih apnak le thluachuah halpiaknak kan ngeihpiak hna sehlaw i ramchung ramleng sifak santlai lo ngakṭah bawmh a herhmi hna kan thluachuahnak hi kan hrawmpinak ni le caan ah hin a hmang kho usilaw ti hi ka saduhthah a si. Cun kanmah kan umnak a chungin kan miphun chungin fanu fapa thar kan ngeihmi vialte nih rak i tong in Pathian sinah kan fale thluachuah halpiaknak le apnak he a ngeih khawh ṭhiamṭhiam a si i a caan sau zong a rau lai lo. I cu bantuk cun a lunglawmhnak caah a rak chuakmi vialte caah hin lakphak ti maw a chun chaw ei ṭinak maw a timhtuah piak khawh a si ṭhiamṭhiam. Cun kumthar lawmhnak caah biazai relnak te hna, cabia a ṭial zuamnak te hna, nunphung lam zuamnak te hna tuahpiak i cun a zan zongah pe khawh ahcun a lai hlasaknak te hna in a tuah i cu ni i tho chung i a zuamnak vialte cu a cu zan zongah cun laksawng peknak te hna zong kha tuah khawh i a service a hman khawh a si ti zong hi vun langhter ka duh i i atu kan chim ning in cun a ni hnih tal cu rak tuah hrimhrim cu a hau hnga tinak a si hnga i cuti cun kan hman ahcun tho timi a muru hi kan khen ṭhiamṭhiam kho hnga ti hi ka ruah ning a si. Nihin ah official in zungkhar ani tiang ani tiang kan ngei kan ngei kho rih lo asinain i zuam cuahmah lio a si ti ka theih tikah hin ka hna a ngam ngaingai. I hi bantuk process a kal lio ah hin kanmah kan ngeihmi kokek min te hi thlau loin hmang kho uh si law a ṭha tuk hnga ti hi keimah pumpak i ka saduhthah le ka hmuh ning cu a si. Amenabia ramdang ahcun pengkip community kip Hakha Falam a zomi ti bantuk khua kan sak ṭinak zong an um kho men kan minung kan tlawm a ruangah khi bantuk a caan khin cun khua do fanger tho ti zong khin a bena te hna a pathum a ning in von tuah i a caan hman khawh ṭhiamṭhiam a si ko. Cu kan tuah khawh lo hna kanmah le community a cio in khua sami le a zohkhenhmi kan si ko caah kanmah a Laimi lei lawng nih kan tuah ahcun a tho ti hin rak hmang ko selaw Falam lei nih an tuah cun fang e tiin rak hmang ko hna seh Tidim lei nih an tuah cun khua do tiin rak hmang ko hna selaw cucu aa tlak ko hnga tiah keimah ka hmuh ning a si. E atu kumthar a timi lawng cun Harvest Festival timi lawng hin cun kan tho i kan nunphung a muru hi a tlamtling a deuh lo i tho cu tho timi te ah khin a sullam a tling bikmi a si ko timi hi vun langhter chap ka duh. Nihin ni tiangah hin a hmun kip ah hin a tho kan rak hman tikah kan mino tampi siseh a mipi tampi nih fiang dok fiang dok loin kan rak hman cio tiin ka hmuh i kan nunphung i a muru le a sullam te he kan dihlak kan i fian i kan tuah hnawhchan kan i fian ahcun kum khat hnu kum khat sunglawi chinchin le thlumal chinchin in kan hmang kho cio lai a timi hi zumhnak ka ngeihmi a si. I hi bantukin a tho kong he pehtlai in keimah ka hmuh ning le ka ruah ning a chimrel khawhnak caan ṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei.